Сейчас участница по номеру 48 Ахмедова Сылу, Сибгата Хаким, Юат Син Шуларны. Сибгат Хаким, Юат Син Шуларны. Уйде, бірпізі, бір қоршық. Суратқан рәсіме солдатының еруді рәсіме түгелме тоғышы ишітілсін сағатының кемінді күнгі бір мәртебе іш жоқтан оқтарау ол ине кішкіні тартмадан язулар тәсбихі ұлының ордена İstelik ordini sürtkeliyim. Oğırta bitkan çıtaplara. Kümele basılğaj, yanadan koya. Üz uğruna tartmanı. Kuz tüpürgünü şul idi. Şul idi'nin şın. Şınlaushi. Küzinin qobağı kızırgan. Күзінде суғышының шөвлесі сүйленіп ермей бүкшілер қойғаны күл ішке ет алар оларға тек нәфрет суғышқа әйттерсін тұташ бір ұт алар бірінгі бақшасын ішінден үттәтін торғына сұқмақтан Шығырым, юатшын шуларына. Искел шулынды, сен тапқан.